Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Terpujilah Dibata si tetap njujurken kesempaten man banta. I bas kerina paksa-paksa pe, banci denga tetap kita ngerembakken diri man baNa, ras banci denga kita ndatken kebenaren kataNa. Janah sekalenda bereken Tuhan kesempaten man banta erperpulungen jabu-jabu, anak gia tetap langa banci kita pulung jumpa pedempak ayo i rumah si sikapken kita guna si e. Tapi lit nge kari paksana, sabar kita, tapi semangat kita, tutus ateta tentu la ngkurangi kualitas penembahenta man Tuhan i bas ngelakoken PJJ-nta pe. E maka marilah ersikap kita, sibengketi saja dage perpulungen jabu-jabunta enda, perlebe mari sipenangki pujinta man Tuhan, arah ende-endenta nomor 209, nomor 209, siendeken ayat 2 ras ayat 3. Gereja Kristen sikaplah ersada paguyuban, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Peturah kiniteken pe ras dame kerinalah, ras sikeleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Ersada bas lalap peridin, pansada Tuhanta. Gereja kitik tah mbelin si mada Dibata. Gereja la banci pecah, ersada kerina. Ersada bas kiniteken si sampat-sampaten. Marilah ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, i bas kerina kuasa kekelengen kesetianNdu si tangkas icidahken Kam nandangi tinepaNdu. Terkhusus kami jine reh ku adep-adepenNdu ngataken bujur, i bas ermengkate kami, nggeluh i doni tinepaNdu enda, raduken teman-teman kami manusia si mbue erbagena, desken jadi kebayaken si la terbigai man kami, Bapa. Janah beraktivitas kami, katawari paksa pe ermalem ate, erdandanken nterem teman-teman kami nggeluh bas doni enda. Jenari Bapa, i bas paksa enda pe, jujurken Kam ka kesempaten man kami. Raduken teman-teman kami ngerbakken diri ku kami bas ketehen ate kami reh ku adep-adepenNdu, Bapa. Ras i bas ketehen ate kami ndatken kebenaren kataNdu. Paksa enda kami banci erperpulungen jabu-jabu, tentu e bekas keleng ateNdu bujur, Bapa. Anem gia tangkas man baNdu, Tuhan. La banci kami pulung jumpa pedempak ayo i bas ingan si itetuken kami ras-ras. E me erdandanken litna denga pergumulen kami kerna virus corona si langa terpengadi. Bapa, ate kami tetap maba pasu-pasuNdu. E maka iamper kami diri kami guna la pulung ras-ras. Tapi nehenlah pusuh kami metedeh, ersada ku adep-adepenNdu guna ndatken kebenaren kataNdu ras keleng ateNdu pe, Bapa. E maka, anem gia pedauh-dauh ingan kundul ras-ras kami ngoge kataNdu ras ngerenungkenca arah bahan perpulungen jabu-jabu kami. KuasaNdu si Badia gia nampati kami. Gelah ras-ras kami ngidah kebenaren kataNdu, ras-ras kami makekenca i bas kegeluhen enda. Mari pedauh Kam kerina perukuren kami si labo ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami pe, Janah Kam sajalah si ngerana dage, Bapa, gelah banci ialoken kami kebenaran kataNdu e, kami sikap enggo ngalokenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda iaturken arah gerejanta, ibuat i bas surat Roma. Roma pasal bindu 15 ayat 7 seh 13. Roma bindu 15 ayat 7 seh 13. Mari ras-ras kita mperdiateken natsta enda. Iogeken kami, bagenda me isuratken. Berita Si Meriah isehken pe man kalak si labo Jahudi. Bagi Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam, gelah terpuji Dibata. Sabap kukataken man bandu, maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata erkiteken perkuah ateNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "E maka kukataken bujur man bandu i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban. Rende me aku muji gelarNdu." Tole nina, "O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata." Lit ka pe tole tersurat, "Pujilah Tuhan, o kam kerina kalak si labo Jahudi. Pujilah Ia, o kerina bangsa." Bage pe nina Nabi Jesaya, "Turah me tunas i bas urat Isai nari. Keke me Ia pagi guna merentah si labo Jahudi, janah man baNa me kalak si labo Jahudi e erpengarapen." Dibata sumbul pengarapen, Ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Enda me kata ndai, sekalenda erperpulungen jabu-jabu kita siorati Kata Dibata dalam rangka beroikumene alu tema "Alokenlah temanndu". Sekali nari, mejuah-juah, salam sehat man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sada bagin memang payo jadi perenungen kang man banta, ugalah maka i tengah-tengah gereja, i ja Kesah ras Kata Dibata iorati, i ja berita kekelengen Dibata iberitaken, i ja berita perdamen si isuruh Dibata isehken, em isehken. Tapi realita ncidahkenca lit saja rusur perjengilen-perjengilen, lit saja rusur perubaten-perubaten. Perpulungen Korinti lit denga kang terpecah, aku arah Paulus, aku arah Kepas, aku arah Petrus. Malah lit ka kami arah Kristus, nina ka. Oratenta sekali enda pe i bas surat Roma, lit kang perubaten e, e me antara Jahudi dan non-Jahudi. Lit ka tetap tembok si memisahken, padahal enggo iperdamaiken Dibata alu penebusen Kristus. Semua tembok-tembok yang memisahkan umat dengan Allah diruntuhkan, kire-kire rumah pertoton pe enggo talang seh maka kerina berhak kalak erlebuh Bapa, ya Aba, ya Bapa. Tapi di antara kalak si enggo ras-ras ipekuanap ndai pe lit denga ka nge perjengilen-perjengilen, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ada apa ini? Kok justru ini yang muncul mulai dari gereja mula-mula? Nah, di wari Minggu ndai pe, perpulungen Antiokia manrunggunken ka nge, engkai e? Sebab reh kalak Kristen berlatar belakang Jahudi, labo banci la Jahudiken kalak ah alu upacara perselit. Adi lang lo ia terkelin, nina ka, seh maka harus ada sidang istimewa guna memperdamaiken. Luar biasa si jadi dinamika di tengah-tengah berjemaat. Perpudi enda, awal-awal reh virus corona, sapih-sapih kami kemahen Tuhan, pandita pe, Banci kam saling meneror, pandita yang satu ke pendeta yang lain. Bage ka dari segi pemahaman. Ja nge dage dame e, ja nge dage Kesah Dibata e, ja nge dage persadan e. Kadang-kadang bage jadi perenungenta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi kuakap si jawab lebe bas ukur ndai, si jawab lebe bas ukurta erpalasken pengangkanta Kata Dibata, justru karena itu hari ini kita masih hadir atas izin Tuhan di dunia yang masih dalam pergumulan ini. Langa adi enggo dame kerina, lanai rongketna, lanai kak lit tugas panggilan man banta, ma bage kin. Enggo ku surga sajalah kita kerina, ringan begitu kira-kira. Begitu kita. Maka sisi yang lain harus kita juga la banci kecewa. Malah kita diajar juga bersyukur atas adanya kelompok-kelompok seperti ini supaya kita semakin didewasakan. Engkai? Bas doni enda genduari secara denominasi pe mungkin lanai terbeligai. Adi garis besarna bas bimbingenta lit ngikuti piga-piga gereja bas doni enda. Gereja Ortodoks Timur, Gereja Katolik Roma, gereja-gereja Protestan kita me bas, gereja-gereja Injili, beringin karismatik, Pentakostal, bage me si muncul genduari enda. Dari sada sisi kuakap labo min dalih e, sejauh kita masih melihat kekayaan Allah dalam Dia memberikan talenta-talenta, pemere-pemere, pemeteh, potensi-potensi si lit man rarasna kerina. Tapi kuga min e banci iranggut guna manteki kula ni Kristus. Sebab sada catatan man banta pengantar ngerana sekalian soal oikumene harus dipertanyakan. Ada berapakah gereja yang Tuhan ciptakan di dunia ini? Langsung dijawab, hanya satu. Aku tek lit sada gereja si badia. Pengakuan GBKP yang dikutip dari Pengakuan Iman Rasuli. Pengakuan Iman Rasuli, aku, gereja yang kudus dan am, umum, esa, sada ngenca, la lit dua. Gereja ipanteki Tuhan bas doni enda. Harus sipahami senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka si jadi perenungen man banta, labo man oraten si la sada denominasi ras kita, nam gia tanggung jawabta tetap gua gelarna menjadi alat Dibata menyatakan kebenaran bahwa yang Tuhan ciptakan hanya satu gereja yang esa dan am. Memang PR-ta terus, tapi labo banci teman saja si kritik terus, si banci tambah tembok pemisah, tapi justru sebaliknya, justru kita lebih baik merenung, apakah kita termaktub ku bas gereja yang esa dan am ndai, rikutken kegeluhenta erkiniteken man Tuhan. Tapi si e man banta lanai bo penungkunen, bage kin enda, tapi pergeluhken jadi penungkunen uga kita nggeluhkensa. Lang, harus sibuka statement ngatakensa bahwa kita warga GBKP adalah bagian dari gereja yang esa, kudus dan am. Bage nge, maka GBKP tidak mengenal ada dua gereja. Maka perdiatekenlah gerejanta di-manage, ditata sedemikian rupa. La lit dua GBKP lebe. Karena GBKP memahami dia adalah bagian dari gereja yang esa dan am. GBKP la lit dua. Yang membedakannya hanya wilayah. Maka GBKP sada. Klasis banci. GBKP Klasis Medan Deli Tua, wilayahnya sekitar Medan ke Deli Tua. GBKP Klasis Kuala Langkat. GBKP yang wilayahnya ada di Kuala dan Langkat. GBKP Klasis Sibolangit. GBKP nge, tapi wilayahnya, wilayah e ngenca si memisahkan kita. Tapi sada nge kita. Perlu sigarisbawahi senina surang. Ras GBKP secara keseluruhan adalah bagian dari gereja yang esa dan am yang Tuhan ciptakan. Malemna ateta nggeluh i je. Secara runggun pe bage nge. GBKP Runggun Simpang Marindal. Maka labo runggun GBKP Simpang Marindal. Nggak ada GBKP Simpang Marindal, tidak ada. Yang ada GBKP Runggun Simpang Marindal. GBKP-nya bersama-sama dengan GBKP yang ada di wilayah lain. Wilayahnya ada Simpang Marindal. GBKP Runggun Mekatani. GBKP Runggun kilometer 7 Padang Bulan. Wilayahnya di sana. Labo lit GBKP kilometer 4,5, tidak. Tidak ada GBKP kilometer 4,5. Yang ada GBKP Runggun kilometer 4,5. Kai e si ungkapken kita deh? E ngatakensa maka kita adalah gereja yang esa dalam M. E maka, erpalasken si e situhuna kita sangat memahami uga Dibata manteki persadan si paguh kalak si tek man Tuhan. Tapi dalam realitanya hari ini, bagi si singitken ndai, labo perlu kita sisalah-salahen, PK, saling memojokkan atau saling mengklaim paling dirinya benar. Sentabi mungkin kalimat enda kalimat perenungen banci isehken kami, tidak menjudge. Kalau ada denominasi yang hari ini katanya dia sudah 100% benar, ya, boleh jadi justru itu yang salah. Karena gereja yang di sana ada jemaat-jemaat orang percaya, ada dalam sedang pertumbuhan imannya menuju kedewasaan Kristus yang sempurna. Langa sempurna. Ge, mau mage kin? Maka di ngatakensa ini yang benar, malah jangan-jangan justru itu yang tidak benar. Tapi ula pedas-pedas kita menjudge siapa atau memvonis siapa pun, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka menyikapi si e kerina, ngerana sekalenda kerna oikomene. Oikomene e, bas bimbingenta ituliskenna, maka gelah sada kita ngenensa. Nina, oikos e ertina rumah, ingan tading. Jenari mene, menen, menen, ertina ngiani, tading. Alu bage, oikomene adalah sada rumah inganta tading bersama. Bukan untuk saling gontok-gontokan, saling memojokkan, saling menyalahkan. Tapi justru mpaguhi persadan e saling melengkapi, rikutken talenta-talenta si lit bas anak-anakna kerina, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, bas oratenta enda sekali enda, antara Jahudi dan non-Jahudi enda, lanai oratna, e maka Paulus ngingetkensa akan Jahudi yang rusur, si rusur kel e erbahan perjengilen ndai. Ternyata yang dikutip bas bahanta enda adalah kutipan-kutipan dari Perjanjian Lama, Mazmur. Si ngingetken adalah tugas panggilan Israel. Uga kin ndube tugas panggilan Israel, "Berkat kam ku negeri si Kutuduhken man bandu," nina man bapa leluhur Israel, Abram. "Kupasu-pasu kam, Kupasu-pasu si masu-masu kam, Kusumpahi si numpahi kam, Kubahan kam jadi bangsa si mbelin, dingen arah kam nterem bangsa ndatken pasu-pasu." Kepeken, bukan pilih kasih Tuhan itu ketika Dia memilih Israel menjadi umat pilihan-Nya, tapi justru menjadi teladan bagi orang-orang lain untuk mengingatkan, memperkenalkan Allah pencipta langit, supaya semua ada dalam koridor kekuasaan Allah pencipta langit dan bumi, dan hidup dalam berkat dan kesetiaan Tuhan itu. Bage situhuna tugas panggilan Israel pe, senina sura. Maka singetken i jenda bas kutipenta enda pe ngatakensa, "Kukataken bujur man bandu i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban, rende memuji gelarndu," nina. Supaya bangsa si deban pe ngidah kiniulin Dibata si jujurkenna age kin. Likanats, enda dari Mazmur ikutip e. O kam kalak, ayat 10 dari Ulangen. O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata. Ada tugas panggilan, ada kerinduan nandangi kalak si labo Jahudi gelah reh ku rarasen Tuhan, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Malah kegeluhen Israel lit dua gambaren icidahken i je. Kai gambarenna e, ema? I bas kepulungenna ras-ras, ia jadi contoh teladan kalak si nandai Dibata. E maka metedeh ate kalak ersada ras ia. Oke. E maka paksa kalak enda merap i belang-belang doni enda, i taneh tinepa Dibata, i je ka ia mperkenalken Dibata si isembah ninina Abraham, Isak, Jakup. I je pe mperkenalken Dibata man bangsa si deban. E maka sekali enda justru kutipan dari Perjanjian Lama yang itulah yang dipegang oleh orang Israel Jahudi ini, si turah justru perjengilen rusur. E me singetken maka nai-nai nari kal Dibata rengena ate nandangi bangsa si labo Jahudi pe. Keterpilihen bangsa Jahudi pe situhuna maba pasu-pasu man kerina bangsa-bangsa nge senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, harus itangkap bage ka pe perhatian Dibata, ersada kerinana, dame kerinana, sebab Dibata nge si nepasa kerinana, biasna me jelma si langa denga nandai Dibata, terlebih la ka nggit ngaloken perkuah ate Dibata, biasna me e. Tapi kuga maka harus kalak si nina enggo ngaloken perkuah ate Dibata e lalap sijuru-jurun, lalap saling memojokkan, lalap saling mengkritik yang tidak sehat, tapi tidak saling membangun. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E perlu jadi catatenta sekalian. Malah lebih asa si e perdiateken siapa Jesus, keturunan Daud. Siapa Daud? Itu keturunan Boas. Siapa istrinya? Malah non-Jahudi. Rut, kalak Moab. Luar biasa. Enggo Dibata ncidahkensa. Ras nterem kal si pake Tuhan non-Jahudi bas padan si dekah pe. Alu bage, langsung saja sitangkap nas enda ngatakensa maka sura-sura Dibata ersada nge kerina. Ngerana kita beroikumene ndai adalah, mari kita bersama-sama mendiami rumah yang Tuhan sediakan secara bersama-sama, sekalipun kita berbeda. Bage kira-kira, ya kin? Jadi, perbedaan-perbedaan ndai adalah kebayaken Dibata. Adi nulih kita ku Pustaka Si Badia i bas Epesus misalna, payo Dibata mereken talenta-talenta, mereken potensi, kekhususen-kekhususen. Lit deba si beluh ernubuat, nabi, lit pengajar, guru-guru, rasul, lit gembala, permakan, lit si petetap ukur, erbage-bage kerina. Tapi bagi gambarken Rasul Paulus ka man perpulungen Korinti pe, kerina e adalah kiniulin Dibata si bereken man tep-tep kalak. Ma labo banci si ndatken talenta si enda, e ngenca akapna perlu. Lanai ka akapna meherga talenta si ah. E kuakap persoalenta paksa perpudi enda yang sangat men-stressing sada bagin-bagin tertentu i bas pemere Dibata, alu ngelupaken si deban. Lang labo sipersoken, semua itu alkitabiah. Semua itu alkitabiah. Tapi ketika kita mengabaikan bagian yang lain, berarti kita la ngergai, la mpermuliaken Dibata si mereken erbage-bage perbedaan ndai. Alu bage senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Erpalasken kata Dibata sekali enda kita ngerana soal beroikumene, oratna man banta lanai mesera untuk berinteraksi dengan teman-teman yang ada di sekitar kita, sekalipun di denominasi lain. Bahkan mungkin, ya, harus kita pahami juga, bahkan adi kita berngerana soal oikumene memang intern gereja. Tapi lebih asa si e untuk berinteraksi, labo nandangi kalak Kristen ngenca. Tapi ras kalak si deban pe harus kita ngalokensa, sebab tinepa Dibata nge kerina. Senina surang, e maka pas kata Dibata ndai tangkas isingetken e bage kin, bagi Kristus enggo ngaloken kam. Kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam gelah terpuji Dibata. Engkai e? Kita pe la metunggung Dibata, ia perkuah atena banca metunggung. Adi petunggungna kita, engkai maka silecehken teman, radu-radu tinepa Dibata kita. E perlu jadi catatan man banta. Sebab kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata erkiteken perkuah ateNa ini. Sekalenda adi ngerana kita Jahudi non-Jahudi, begitulah keberadaannya. Sekalenda ka ngerana kita soal kita si lit kebeluhen ngerana, misalna erpalasken kata Dibata. Gunana adalah guna mbabai kalak si la bagi kita e, nandai Dibata ka, i bas kebenaran katana gelah nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Lit ka talenta, ngerana alu cakap kesah, oke. Tapi e gunana adalah guna mpepaguhi kiniteken, e maka Pustaka Si Badia tangkas ngatakensa. Ngerana i bas cakap kesah lit gunana adi lit si nterjemahkensa ras erguna guna membangun kiniteken. Tapi maba perpecahan, perlu dipertanyakan ulang, senina surang. Jadi catatenta sekalian. Lalu bage, marilah kita bersyukur punya Allah pencipta langit dan bumi dan menciptakan manusia dengan keberagaman. Beragam dari sisi kai pe, beragam dari sisi kai pe, tapi e kebayaken Dibata, adi beluh kita ngalokensa, maka terciptalah suatu persekutuan yang luar biasa indah, yang semuanya dilengkapi di sana. Senina surang. Jadi, si perdiateken bahan diskusinta sitik i jenda, cubaken si renungken nina bagenda. Kai nge si erbansa maka megati kita la ngasup ngaloken temanta si la bali ras kita? Ya, silakan, cubaken renungken, kai akapndu maka la kita ngasup ngalokensa. Tapi secara bahasa perunungan, bukankah itu suatu kepicikan, kekerdilan hati? Jenari situhuna, ola sikataken kita nandai Dibata, ma kin? Adi labo kita ngasup ngaloken kalak si berbeda ras kita, engkai? Siapakah yang menciptakan perbedaan itu? Dibata. Beluh nge nepa jelma enda seri kerina, tapi tepana berbeda. Beluh nge mereken pemere si seri kerina, tapi ternyata Pustaka Si Badia isikenca iberekenna si pelain-lain man tep-tep anakna. Adi la kita ngasup ngaloken si berbeda ras kita, mersoken Dibata, melecehken Dibata i bas Dia yang menciptakan keberagaman, kepicikenta, ketidakmampuanta menghargai kiniulin Dibata bas temanta, atau kekuatiranta, seh maka la kita teridah. Erbage-bage, silaken cubaken kalimatken senina surang, tapi si pasti sura-sura Dibata ras sada. Si peduaken, kai nge si bahan gelah kita banci nggeluh erdame ras kerina jelma, bage pe ras tipa Dibata si debanna, bukan hanya jelma manusia pe si ingetkenna, kai nge erbahansa? Kai akapndu, silaken ya, cubaken kita bisa berdiskusi di kelompok PJJ-nta, ma kin. Tapi mungkin kata-kata erpalasken Pustaka Si Badia banci nge sisehken, ma kin enda. Kai nge si bahan gelah kita banci nggeluh erdame ras kerina jelma? Ingetlah maka kerina si nasa lit Dibata nepasa. Adi tepa Tuhan, temanta berbeda ras kita, kataken bujur man Tuhan. Ngasup kita ngalokensa. Ma bage nge. Ka pe. Jenari, gelah banci kita nggeluh erdame ras kerina si berbeda ras kita, catatlah bahwa sekalipun hari ini kita sudah tetap sebagai anak-anak Dibata, kita belum sempurna secara kelengkapan nggeluh bas doni enda saja pe. Ya, puji Tuhan, ada yang berbeda dengan kita, yang boleh. Bage ka kita nandangi ia. Sederhana saja. Senina surang, tapi si belinna bagi si kerina tipa Dibata. Oke, banci sitambahken piga-piga hal nari. Alu bage, maka banci kita disebut orang-orang yang mau berinteraksi guna nehi misi Dibata si mpersadaken doni enda kerina. Jadi, ola kal siikutken bagi Jahudi si ngagahken kehebatenna rusur kami kesusun Abraham, bas kami lit kata Dibata, kami rembak ras Dibata, nina. Catatenta, jelma reh rembakna ras Dibata, erbeluhna erteman ras ise pe. Reh tangkasna kata Dibata bas ia, erbeluhna ia berinteraksi ras cidahken kekelengen man ise pe. Alu bage, reh bancina kita erdame ras ise pe. Em tanda-tanda kita anak-anak Dibata. Em tanda-tanda bas kita lit kata Dibata. Jadi, direnungen atitna, adi lit kata Dibata ras kita, maka lain kata enggo ka siakap meluat kerina sekelewetta, itu bukan. Adi ban agamanta ka, min, dalam tanda petik nge, ma kin. Adi ban kinitekenta ka ninta maka enggo lanai banci erseninanta pe perlu ka introspeksi diri, toto man Dibata, gelah iamberi Dibata senina surang. Selamat menikmati keberagaman i bas persadan ras Tuhan. Nanami keriahen nggeluh, erdandanken kuh isikapken Dibata, i bas kerina sekelewetta teman-temanta kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si pingetken man kami maka erbage-bage gia si lit bas doni enda tinepaNdu kap, Tuhan. Janah ieteh kami Kam me tedeh mpersadakensa kerina i bas kuasa kekelengenNdu. Pengasup kami, Bapa, guna nggeluhken kataNdu enda tandana kami anak-anakNdu kap i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas endenta nomor 281, 281 siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la pedakna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Ngasamken kesa nggit mekepe Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedakenNa, kempak temanta ise gia. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si i Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Sebab malem kal ate kami nggeluh i tengah-tengah doni tinepaNdu enda. Raduken teman-teman kami si berbeda ras kami alu erbage-bage dampar. Bage pe tinepaNdu si deban pe kerinana. Janah engkuhi kegeluhen bas doni enda, si erbansa la lit kurang kai pe bas perkuah ateNdu. Nanami kami simpar pasu-pasuNdu, Bapa, bujur ning kami man baNdu. Dingen terpuji Kam, Tuhan, kami ndatken kesempaten nehken persembahen, guna mpermuliaken Kam saja ras kiniulin gerejaNdu nehken pelayanenna. Jenadisen kami, jabu kami, dahin kami, usaha kami, ras kerina aktivitas kami. I tengah-tengah litna sekelewetken kami kalak si berbeda ras kami alu erbage-bage dampar. Tapi em teman kami, Bapa, si menambahi semangat kami keriahen kemalemen ate i bas nerusi kegeluhen. Janah i bas pasu-pasuNdu, tek kami, Bapa, maka kami banci jadi saksi kerna kebayakenNdu jine i sekelewetken kami. Rebeluhna kami ngataken bujur kata ripasa pe. Jenari, Bapa, i bas paksa enda secara khusus toto kami ku Kam. Kerna kerina ngawan perpulungen, gelah ngasup ngaloken kerina jelma si lit sekelewetna, amin pe la seri secara agama, suku, bangsa ras si debanna. Totoken kami gereja-gereja si lit bas doni enda, khususna bas Indonesia enda, gelah ngasup ncidahken keleng ate Kristus. Alu kekelengen si rehna i bas Kam nari nandangi kerina tinepa Dibata. Totoken kami gelah kerina pemimpin-pemimpin gereja pe, Kam si mereken kepentaren man bana, guna tetap ndarami si menuju kinirsadan gereja-gereja, guna mpermuliaken Kam ras nehken sura-suraNdu i bas doni enda. Pasu-pasu Kam kemahenNdu kerina si pakeken Kam rusur nehken pengajaren man perpulungen, gelah sehkenna pengajaren si mpersadaken rikutken peratenndu jine. Bapa si ni Surga, bage pe paksa enda toto kami ku Kam. Kerna pergumulen kami berjemaat bas kondisi corona enda, metedeh ate kami kerna kepulihen. Bapa, bere kepentaren man kami, Bapa, pasu-pasu Kam kami menyikapisa. ras pasu-pasuNdu asa banci pelayanen si isehken gerejaNdu, janah tetap tutus kerina perpulungen ras semangat mpermuliaken Kam. Seh kari paksana, banci pulih keadaan pulung kami ras-ras, guna kemulian gelarNdu saja. Janah guna si e Bapa, endesken kami pergumulen kami kerna virus corona enda, gelah pedas jumpa vaksin. Jenari nime si e disiplin dalanken protokol kesehatan, gelah pedas ngadi penularen virus e. Janah pasu-pasu Kam kalak si pakeken menangani secara langsung, subuk orang-orang medis di rumah sakit, ras kerina anak-anakNdu si muat bagin termasuk kami enda. Pasu-pasu Kam, bereken kesehatan, pedauh kuasa pinakit e, ras keluarga pe pasu-pasu Kam. Pemerintah kami pe endesken kami ku bas tanNdu. Perdalanen gerejaNdu, kegeluhen kami, ras kegiatan kami berikutna pe endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me pingko-pingko kami, enda persembahen kami, Bapa, aloken Kam. Sebab reh kami ngendeskenca i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, selahi min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, salam sehat, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatan berikutna. Bujur.